السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Zulo tinafotokozapo chinthu number 3 mu zizindikiro za sahibul bid'ah, za uyo munthu amene amatsatira zopeka mu Chisilamu. Ndipo tinanena kuti munthu ameneyu amadana ndi maahadith, samagwirizana ndi nkhani yokhudza maahadith. Kuteku mukamampatsa maahadith, iye uja amapeputsa kwa iyeyo basi, amati chimene amatsatira ndi al-Qur'ani. Amafuna kuti adzitanthauzira Qur'ani iyo malingana ndi mmene iye akutani akufunira. Ndi izi ndi zimene tidafotokoza dzulo. Lero tiona chizindikiro chachinayi chimene munthu wa bid'a amakhala nacho. Munthu wa bid'a sakhazikika pa chinthu chimodzi, samakhazikika pa chinthu chimodzi. Iyeyo amachita at-talawun, mwana kuti ulendo wina muona akupanga zina, kenako basi ulendo wina mudzampeza akupanga zina choncho. Komanso ndi uyo amene apezeka zonena kuti ulendo uno ali ndi gulu la bid'a, kenako ulendo wina akuyendanso ndi gulu anthu achani asunna. Pali mawu amene Abu Mas'ud al-Ansari akuyankhula pamene iyeyu dakhala ala Hudhaifa, adalowa mnyumba ya ndani ya Hudhaifa ibn al-Yaman. Yakunena kuti ya aba Abdillah, einu bambo wake a Abdullah, ausina, tatilangizeni. Nthawi yathu ino tikufuna malangizo anu, chifukwa uyu adali sahibi Hudhaifa ibn al-Yaman, adali sahibi ndipo waperekapo mahadithi ochulukanso kwambiri, mahadithi amene amakhudzana kwambiri ndi nkhani yokhudza kugwiritsa chilungamo, mbali yokhudza Chisilamu ndi mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi yokhudza al-jamaa amene adayifotokozanso ndi iyeyo. Ndiye faqala Hudhaifa adayankha kunena kuti ama jaaka al-yaqin, kodi chakufikira iweyo chinthu chimene chili al-yaqin. Ndiye tikamati al-yaqin ndiye kuti kusakhala wokayikira. Takufunsa kuti kodi iweyo yakufikira al-yaqin, ndiwe mmodzi mwa anthu amene sumakayikira china chilichonse mu Chisilamumu? Ndiye qal bala wa rabbi, zoonadi ndikulumbira mwa Mbuye wanga. Akuyankha zimenezo Abu Mas'ud. Ndiye faqala Hudhaifa fa'lam, choncho iweyo zindikira, ngati al-yaqini yakupeza iweyo basi uzindikire kunena kuti anna dhalalata haqqa, ndithudi kusochera kulipodi. Ngamata anthu amasochera ndizoona, sizabodza iya, kusochera kulipo, kusochera kulipo. Wa iyyaka wat-talawun, choncho iweyo uope at-talawun. At-talawun ndiye kuti kutani kusintha mitundu, kuoneka ngati birimankwe. Pamene pali masamba green kukhala ngatiso masamba green, pamene pali masamba akuda kupanganso za masamba akuda, pamene pali masamba ofira ndikupanga za masamba ofira. Imene ndi chani? At-talawun.
Pamene pakupangika za bid'a iwenso ulipompo pa bid'a. Pamene pakupangika za haki ukapezekaso pompo za haki. Kuchisokonezo ukapezekaso kuchisokonezo. Anthu makuti koda akulu amene akweni ndi chani. Kupita kunikako akapeza munthu akuvina tukuta kuno. Akubwera muzikiti akuima pa mwimbara akupanga khutuba. Imene ndimene kuchita kuti chani? At-talawun. Ndiyakunena kuti fa inna dina Allahi nditudi chipembedzo cha Allah wahidun ndi chimodzi. Kala ya Chisilamu ndi awaiti basi. Imene mtumiki akufotokoza kunena kuti taraktum ala albayda, ndakusiyani ino pa chinthu chotani choyera. Lailuha kanahariha, chomwe usiku wake uli ngati usana wake. Chisilamu ndi cha white, chilibe dontho lina lilonse, ndi choyera pure. Ndiye munthu kupezeka zonena kuti ulendo wina akupanga za red, ulendo wina akupanga za black, ulendo wina akupanga za green, ulendo wina akupanga za brown, zinazo mitundu ina si Chisilamu. Chifukwa dinillahi wahid, chipembedzo cha Allah ndi chimodzi, chili ndi kala imodzi basi. Tipange zimenezo, tisayendeso chani njira zina. Ndiye mudzampeza munthu amene ali wa bid'a nthawi zambiri amapezeka zonena kusintha cha akusintha mawanga. Apezeka zonena kuti akakakhala ndi anthu a bid'a kumene kujako chimene amachita ndi chani? Amayankhula zowalichemerera anthu a bid'a. Musamadandaule maulidi. Kupanga maulidi ndi chinthu chabwino kwambiri. Chifukwa sikuti mukumutukwana mtumiki yayi. In fact iso mukumukonda kwambiri mtumiki. Zimenezo ndizofunikira. Mu Chisilamu sitimanena ana yayi. Izozo ndi zimene mwazikonda, zimene mwazitani? Mwazimverera. Kenaka akabwera kwa anthu amene ali ahli sunna wal jamaa amanena kuti maulidi ndi bid'a. Anthu amene akupanga maulidi ndi osochera. Koma ngakhalebe ali osochera mwayobe muli ubwino, maziwa ka ubwino sikamalepera mwa munthu iyayi. Chifukwa ka ubwino kawo ndikonena kuti amamukonda kwambiri mtumiki. Ndeti sawanene iyayi. Inde ndi bid'a koma tisawanene iyayi. Ali ndi awa akunena zoti maulidi ndi bid'a, akakhala ndi acha akunena kuti maulidi ndi chinthu chachani? Chabwino bwino. Mumpeza Nsilamu akakhala ndi makufaru. Akakhala ndi makufaru. Tseke maso tipemphere akutseka nawo. Mamitingi amachitika aja mumpeza Nsilamu akugetsa nkhope yake pasi akutseka maso, abusa ata akupemphera. Kenako abusa akati amen naiso amen. Akabwera kuno kunzikiti ndiye nkumatu kwa na Kristo. Kristo ndo sochera kwa basi. Anthu amene aja ndo sochera koma mesa zawo zimene akupanga zosocherazo kumapezeka zoti kugwirizana nazo. Azima ya Chisilamu ikakhala nkhani yokhudza kusapita kumanda ndi maliro a Chisilamu okha. Akangochitika maliro a Chikristu amakafika mpaka nakuti kumanda konko. Kumachita kuti kumanda akukwaletsedwa pa azimayiyo posatengera kuti maliro ndi a Chisilamu kapena sa Chisilamu. Zoletsazo ndi ku Chisilamu kokhaku koma ukuku iya amaloleza ndeti panga za ukuku. At-talawun sintha mawanga. Ndiye muzamuona kuti amene yu ndi swahibul bid'a, munthu wa bid'a chifukwa sakukhazikika pachani pa chinthu chimodzi. Chisilamu chimene chaletsedwa dera lina lililonse, malo ena aliwonse, nthawi ina iliyonse. Kupatulako pamene pali umboni onena kuti choletsedwa cho tikhoza kuchichita, monga ngati kudya nkhumba pa nthawi imene munthu wasimidwa. Umboni ulipo. Famani thurra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi. Yemwe wachita zimenezi posafuna kuti alumphe malire komanso posafuna kunyoza malamulo pa iye palibe chani chimo. Kusenza kuti pamene pa Allah wapereka chilolezo kuti munthawi imene munthu uja wasimidwa akhoza kudya nyama ya nkhumba. Koma pali zina zonena kuti nyengo ina iliyonse palibiretu chilolezo. Chiwerewere sunganene kuti ndikavutika kwambiri ndi Allah wandiloleza kuti ndikapange chiwerewere. Ayi. Chiwerewere nyengo ina iliyonse ndi cha haramu. Chifukwa option ilipo ndi kumasala atu basi. Ngati sufuna kukwatira uzisala. Ngati sufuna kusala kwatira. Ona penepo? Yeah. Ndiye muzaona kuti Asilamu ambiri
nthawi yathu ino ndi makamiliyoni akumangosintha mawanga mosadziwika bwino. Muona kuti anthu aphunzira bwino za Chisilamu. Ngani ya mademo akuchita kuzazonera kuti kuchisilamu mademo ndosaloledwa. Fa kuchisilamu mademo ndosaloledwa. Hadithi ilipo tumekanena kuti mukaona choipa mwa mtsogoleri wanu chimene mungachite ndi kumuyankhula liwu limene lili labwino. Ndipo mumugire pa mkono ndi kumulangiza. Mademo ngakangire pa mkono mtsogoleri. Zosatheka chifukwa umamuyalutsa panja. Kumaka mtukwana uli panja yokuchita zonzola kuika yerere tufuna kuti tusintire zakuti. Pamene munthu ozindikira nsilamu waphunzira kuchokera mu zofotokoza za mtumiki apite konko kupale siko ku State House ko apite kumene koko tufuna kuumana ndi ndani nda president. Pankhani yanji nkhani yakuti. Apa pale president ali busy. Mutipatse nthawi tufuna beti tani tikumane nawo. Akakupasani nthawi mukumana nawo koma president kani zakuti zimene simukuziyendetsa bwino. Timaona kuti maganizo abwino malinga ndi mmene zinthu zikuyendera tapangani izi chifukwa cha zakuti. Olo dziko lisadziwe kuti mwakumana ndi president koma mwamutani mwamulangiza potsatira chilangizo cha mtumiki wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Koma muona kuti mashehe amene akukhala so patsogolo kwatsogolera Asilamu malayi muno ndende amene akumakaponda kunsiya. Stingalo fesa magei nkumakapanga cha ma demonstration sa haram. So anthu akumasintha mawanga atsogoleri omwe amene akwanena kuti sitingapangeza magei kungowapasaka ndalama amakhala chete. Afinya bwana zimene timangopanga atu basi asintha cha mawanga. So Chisilamu chimadana ndi kutani ndi kusintha mawanga. Pachifukwa chimenecho tidafotokoza dzulo ija kuti al-Auza'i adayankhula nena kuti al-Auza'i adayankhulidwa kuti inna ar-rajula yaqulu lituli pali munthu amene amayankhula kuti ana ujalisu ahla sunna wa ujalisu ahla al-bid'ah. Ine nthawi zina ndimakhala ndi anthu a sunna ndipo nthawi zina ndimakhala ndi anthu a bid'ah. Sinzati nthawi zina amakhala wa white nthawi zina amakhala wachani wa black. Faqala al-Auza'i ndi al-Auza'i adayankhula kunena kuti hadha rajulun uyu munthu uyu yuridu an yusawiya baina al-haqqi wal-batil. Akufuna kusakaniza chilungamo ndi bodza. Ndiye Chisilamu chikuletsa at-talawun. Aliyense amene amachita at-talawun muzangozindikiratu kuti amene ndi chani ni munthu wa bid'a. Olatakhala kuti ndi wandevu zambiri kuposa za 1000 kuposa za ine. Ndamene ndo abida basi. Chifukwa sakukhazikika pa chinthu chimodzi. Mene ndilili neyo eti mene tikuphunzitsirana chonchimo. Ndikuletsa zinthu za haramu. Ndiye ndikapezeke zonena kuti ndili kwekwere mu mpandamo ndikantsika kena kake. Munganditenge munthu ota? Mungamandiloleze kuti ndizikutsogolera neti? Mungalole simungalo nde chifukwa yani nomalola kuti muzipanga kwa inu chifukwa kuti sinu mtsogoleri. So maona kuti anthu samafuna zimene akuchita iwo zoyipazo azichita mtsogoleri azichita shehe koma amafuna kuti azizichita iwo. Nanga nsambi ni za anthu wamba ngati nsambi ni za aliyense zinthu za haramu akuyeneka kupewa wina aliyense sikuti ndi mashehe okamina akuyeneka kupewa. Ndemona kuti Asilamu lero lino tikumapanga at-talawun manata ife palibe vuto tizipanga izizi mashehewo amene ondenda amene akuyeneka kuti asamapange nawo. Kumapita madansi kumapita maijeni umo mazibusa makapemphera kumene kwakuti kumachiritso basi. Kenako akabwera kumzikiti kuno ndi kumakhangata anthu a imani. Akona kuti uko sisi kutheka za abusawo basi abwere ku Chisilamu. Nimezi anazituluka zimezi. Akangova zoti abusa amene abwera ndi jeni ndi moto akumata akangokukhudza basi wachitira tupompo. Utamangira kuti kumene kakandigunde basi mavuto ndi nawe nanditani andithe. Ndiye chimozi chimene chimapangitsa munthu kuti agwere ku at-talawun ndi chuma. Chimene chimapangitsa munthu kuti agwere ku at-talawun. Fa munthu ndithu amapezeka zonena kuti akupanga compromise Chisilamu chifukwa cha makobiri.
taonapo ife anthu amene mbuyo mwanalo olimbikira kwambiri chisilamu kakulimbikira kwa malimbikira fuata anali amphawi pamene Allah subhanahu wa ta'ala adango adalisa ni makobiri chisilamu panopa mangu chitenga ngati ndi chipembedzo chotsalira ma statement amene amatuluka mkamwa mwawo momwe kukhala ngati mkafiri weniweni silamu so munthu amene timangodzira kuti ndi swahibul bid'ah munthu obweretsa zinthu zachilendo mu chisilamu chifukwa ndi uyo amene sizingavute kungopheperuka ndi mphepo ina iliyonse ndimaona kuti anthu ambiri amene apanga za bid'ah ndi awo amene amapanga at-talawun chizindikiro china mwa iwo ndi chimenecho chifukwa samakhazikika pachimodzi samakhazikika pachani pachimodzi sindikudziwa ngati kuti pali mafunso yalero simafuna kuti italike kwambiri ngati mene tinapangira dzulo mucho